qua bangin himun hong zu a qua bangin himun hong zu kavela lau ka siang to lau ka siang to mulung loa o ni kim tu nga hong kim wa ino a kêu go nung tang na hong long o qua bangin ni mu na hong su o ka siang to
kasih ang Diyos ang lumilitin sila. Pasyan kasyang gawin kanun takton tungong makaiswag din naman kalungudam him Jesus Christ min ang panalib yang nakumpyaw ito papasyan ano amen kurban kom zia zen to kom ngay ni tao pa sa Isu kaya dingin si in ama nitum hit siang akitok sang ma bangin mona sunga kay asi kay hang Jesu hon palagumpak kasan manina kay song ama bangin na thokik ding hing chi in tui phum na to te hi ama ko ya hing yam kalu tung sim sunga ong hing ta ay manin tua ay sunga hing to pan min chana kem pu tang masata nào năm vua lên năm nào panong ding ve vua yom ya mi thak mai thak om ma nghe siamang pi te na hi mok vel cha lung da ma ai sia khum no sia nang khen khum sama sia dim te apa no